65 থেকে 70 টাকা। এখন কত? আমরা 110 টাকাও কিনতে হয়েছে। তাহলে রেগের দাম কত বলছিল তারা? গ্রহণ করার জন্য অনুরোধ রইল। ইউনূস ভেলিকে ক্ষমতাতে আসলে সিবিআই তদন্ত করে এক সপ্তাহের মধ্যে তারা গ্রেপ্তার করার কথা ছিল। এখন কতজন গ্রেপ্তার হয়েছে বন্ধুগণ? Belai no response khaijak, kaham man tongo chwng. O jaga tini Montola o chwng chini general area o tini meeting khaikha. Naiphano chini general area ni borok bo chwng bai samung kaham khai tongo. Chwng ADC area ni logi logi general area bo chini belai kheno kaham sara mano. Tei lukurok bo jotono phaijak tini Montola ni prai joto borok rokno chini meeting o phai chwng bai samung khai oro joto kok narwk phaikha tei borokno chwng logi rinai hinwi chwng borokno sakha, borok ekdom tongthokjak. Hwnkhe je bwskangni election ni twiwi simna, ek nong simna amchaini lukurok tei joto voter rokno nwng tamo kwcharna muchung? Joto voter rokno kwcharna muchungo, 16 tarikh o phungo daktino vote, jan jan vote riwi chwng 2 tarikh no chwng naisiklai ma tonglainai. Hwnkhe sir, taklai bisini je Bidhan Sabha election eba 2023 bisini chongmari o, mane boyar kwchang biyang sichajak, Tipra Motha bwswk jora? Tipra Motha prai 34 ta moto seat manwi chwng sorkar o phainai. Acha, sir.